Vandāmahaṃ bhante. Issahā Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyaṃ āgataṃ, Masalavagge āgataṃ Ṭhānasuttantaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Cattāro me bhikkhave puggalā santo saṃvijjamānā lokasmiṃ. Katame cattāro? Samaṇamasalo, samaṇapuṇḍarīko, samaṇapadumo, samaṇesu, samaṇasukhumāro. Kathañca bhikkhave puggalo samaṇamasalo hoti? Idha bhikkhave bhikkhusekkho hoti. Appaṭimānaso anuttaraṃ yogakhemaṃ pāṭiyamāno viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇamasalo hoti. Kathañca bhikkhave puggalo samaṇapuṇḍarīko hoti? Idha bhikkhave bhikkhu pañcasu upādānakkhandhesu udayabbayanupassī viharati. Iti rūpaṃ, iti rūpassa samudayo, iti rūpassa aṭṭhaṅgamo, iti vedanā, iti vedanassa samudayo, iti vedanassa aṭṭhaṅgamo, iti saññā, iti saññassa samudayo, iti saññassa aṭṭhaṅgamo, iti saṅkhārā, iti saṅkhārassa samudayo, iti saṅkhārassa aṭṭhaṅgamo, iti viññāṇaṃ, iti viññāṇassa samudayo, iti viññāṇassa aṭṭhaṅgamoti. No ca kho atha vimokkhe kāyena bhuñjitvā viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇapuṇḍarīko hoti. Kathañca bhikkhave puggalo samaṇapadumo hoti? Idha bhikkhave bhikkhu pañcasu upādānakkhandhesu udayabbayanupassī viharati. Iti rūpaṃ, iti rūpassa samudayo, iti rūpassa aṭṭhaṅgamo, iti vedanā, iti vedanassa samudayo, iti vedanassa aṭṭhaṅgamo, iti saññā, iti saññassa aṭṭhaṅgamo, iti saññassa aṭṭhaṅgamo, iti saññassa samudayo, iti saññassa aṭṭhaṅgamo, iti saṅkhārā, iti saṅkhārassa samudayo, iti saṅkhārassa aṭṭhaṅgamo, iti viññāṇaṃ, iti viññāṇassa samudayo, iti viññāṇassa aṭṭhaṅgamoti. Atha ca vimokkhe kāyena bhuñjitvā viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇapadumo hoti. Kathañca bhikkhave puggalo samaṇesu samaṇasukhumāro hoti? Idha bhikkhave bhikkhu yācito vā bahulaṃ cīvaraṃ paribhuñjati, apphaṃ ayācito. Yācito vā bahulaṃ piṇḍapātaṃ paribhuñjati, apphaṃ ayācito. Yācito vā bahulaṃ senāsanaṃ paribhuñjati, apphaṃ ayācito. Yācito vā bahulaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paribhuñjati, apphaṃ ayācito. Yehi kho pana sabrahmacārīhi saddhiṃ viharati, trassamānāpaneva bahulaṃ kāyakammena samudācarante, apphaṃ amānāpena. Mānāpeneva bahulaṃ vacīkammena samudācarante, apphaṃ amānāpena. Mānāpeneva bahulaṃ manokammena samudācarante, apphaṃ amānāpena. Manāpaṃ yeva bahulaṃ upāhāraṃ upāharanti, appaṃ amanāpaṃ. Yāni kho pana tāni vedayitāni pittasamuṭṭhānāni vā semhasamuṭṭhānāni vā vātasamuṭṭhānāni vā sannipātikāni vā utupaриṇāmajāni vā visamaparihārajāni vā opakamikāni vā kammavipākajāni vā, tāni panassa na bahudeva uppajjanti, appamādo hoti. Catunnaṃ jhānānaṃ abhiccetasikānaṃ diṭṭhadhammasukhavihārānaṃ nikkhamalābhī hoti, akessalābhī, akatiralābhī. Āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ, cetovimutti paññāvimutti. Diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇesu samaṇasakhumāro hoti. Yaṃ hitaṃ bhikkhave sammāvadamāno vadeyya samaṇesu samaṇasakhumāroti. Mameva taṃ bhikkhave sammāvadamāno vadeyya samaṇesu samaṇasakhumāroti. Ahaṃ hi bhikkhave yācitova bahulaṃ cīvaraṃ paribhuñjāmi. Appaṃ ayācito. Yācitova bahulaṃ piṇḍapātaṃ paribhuñjāmi. Appaṃ ayācito. Yācitova bahulaṃ senāsanaṃ paribhuñjāmi. Appaṃ ayācito. Yācitova bahulaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paribhuñjāmi. Appaṃ ayācito. Yehi kho pana bhikkhūhi saddhiṃ viharāmi, te me manāpeneva bahulaṃ kāyakammena samudācaranti, appaṃ amanāpena. Manāpeneva bahulaṃ vacīkammena samudācaranti, appaṃ amanāpena. Manāpeneva bahulaṃ manokammena samudācaranti, appaṃ amanāpena. Manāpaṃ yeva bahulaṃ upāhāraṃ upāharanti, appaṃ amanāpaṃ. Yāni kho pana tāni vedayitāni pittasamuṭṭhānāni vā semhasamuṭṭhānāni vā vātasamuṭṭhānāni vā sannipātikāni vā utupaриṇāmajāni vā visamaparihārajāni vā opakamikāni vā kammavipākajāni vā, tāni me na bahudeva uppajjanti. Appamādohamasmi. Catunnaṃ kho panāsmiṃ jhānānaṃ abhiccetasikānaṃ diṭṭhadhammasukhavihārānaṃ nikkhamalābhī, akessalābhī, akatiriḷābhī. Āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ, cetovimutti paññāvimutti. Diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharāmi. Yaṃ hitaṃ bhikkhave sammāvadamāno vadeyya samaṇesu samaṇasakhumāroti. Mameva taṃ bhikkhave sammāvadamāno vadeyya samaṇesu samaṇasakhumāroti. Ime kho bhikkhave cattāro puggalā santo saṃvijjamānā lokasminti. Dasamaṃ. Maccharivaggo catuttho. Sasudānaṃ. pāṇātipāto samuddā avanakkhotatamonnatapuṭṭho taṃyojanasseva diṭṭhikhandhena chetattāti. Idāni pana atthūravagge āgataṃ atthūrasuttantaṃ desayissāmi bhante. Cattāro me bhikkhave puggalā tanto taṃvijjamānā lokasmiṃ. Katame cattāro? Attūro atthūraparivāro, attūro devaparivāro, devo atthūraparivāro, devo devaparivāro. Kathañca bhikkhave puggalo attūro hoti atthūraparivāro? Idha bhikkhave ekeso puggalo dussīlo hoti pāpadhammo, parittapissa hoti dussīlā pāpadhammā. Evaṃ kho bhikkhave puggalo attūro hoti atthūraparivāro. Kathañca bhikkhave puggalo attūro hoti devaparivāro? Idha bhikkhave ekeso puggalo dussīlo hoti pāpadhammo, parittassa khassa hoti sīlavatī kalyāṇadhammā. Evaṃ kho bhikkhave puggalo attūro hoti devaparivāro. Kathañca bhikkhave puggalo devo hoti atthūraparivāro? Idha bhikkhave ekeso puggalo sīlavā hoti kalyāṇadhammo, parittassa khassa hoti dussīlā pāpadhammā. Evaṃ kho bhikkhave puggalo devo hoti atthūraparivāro. Kathañca bhikkhave puggalo devo hoti devaparivāro? Idha bhikkhave ekeso puggalo sīlavā hoti kalyāṇadhammo, parittapissa hoti sīlavatī kalyāṇadhammā. Evaṃ kho bhikkhave puggalo devo hoti devaparivāro. Ime kho bhikkhave cattāro puggalā tanto taṃvijjamānā lokasminti. Paṭhamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဘုရား။